The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipa ni 12 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Thonghnih kum 22 Chin People's Choice Award peknak cu Mizoram Aizawl ah hlunghlai ngai in an tuah. Kanpalet peng ah sac ralkap nih hriam an thlah caah kum 60 tluk upa pali hliamfak an tuar. Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw CDF KKG nih sac ralkap pathum an kah thah hna. Myanmar ram pumpi huap in nikhat chungah sac ralkap pahra an thi timi le thawngpang dangdang hna an si lai. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Mah Farm Bawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Thonghnih kum 22 Chin Tube People's Choice Award. US hrambunh Chin Tube nih thonghnih kum 22 Chin Tube People's Choice Award peknak cu December ni 10 zan ah Mizoram khualipi Aizawl Vanapa Hall ah hlunghlai ngai in an tuah. Tutan thonghnih kum 22 Chin Tube People's Choice Award ah hin Chinmi lawng si loin kan unau Mizo mipi tampi zong nih an telpi hna. Thonghnih kum 22 Chin Tube People's Choice Award a ngahtu hna cu Entrepreneur of the Year Biak Cin Sung, Author of the Year Sok Hlei Par, Athlete of the Year Biak Hmun Sang, New Artist of the Year Rebecca Fanai, Music Video of the Year Rinas, Humanitarian Cung Ho Blood, Gospel Song of the Year Sui Hlawn Rem, Song of the Year CDF Valpa William, Artist of the Year Yang Lian Sung, Gospel Song of the Century Reverend Jal Uk, Most Influential Guys from Chin. Chinland Defense Force Kale Kabo Gangkaw CDF KKG nih sac ralkap pathum an kah thah hna. Kale thlanglei Myohse khua palek sakhan ah gate hngah dingin a kalmi sac ralkap le palek hna cu CDF KKG nih December ni 10 zinglei suimilam 6 ah kan kah hna i ralkap pathum an thi. Pathum hliamfak ngai an tuar i an sakhan an kir ṭhan hnu ah sac ralkap hna bawmh dingin an rak ra i minute 20 hrawng kaphnih kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun kanmah ralkap CDF KKG lei ah hliamtuar um lo tein hnu kan tolh kho. Kahdohnak a dih in kan hnu kan hmunhma ah battalion, brigade hna kan chiah i kahdohnak pehzulh in kan tuah rih lai tiah CDF KKG nih December ni 11 ah cathanh an chuah. Ralhrang a thimi hna an hriamnam lak kan i timh cuahmah lioah sac ralkap nih an sakhan in hriamngan in an kan kah tuk caah hriamnam cu kan kaltak ṭhan. CDF KKG ralkap cu him tein hnu kan tolh kho tiah CDF KKG in chimnak nawlngeitu nih The Chin Post ah a chim. Kanpalet peng ah sac ralkap nih hriam an thlah caah kum 60 tluk upa pali hliamfak an tuar. Magway ramṭhen in Chin ramkulh lei ah rallam a sialtu sac ralkap hna nih Kanpalet peng tualchung mi hna cu tlaih dingin an dumdawi hna caah tualchung mi pali hliamhma an tuar tiah theih a si. December ni 10 ah Kanpalet peng ralhrial in mi hna an umnak khua sac ralkap nih tualchung mi hna cu an kah hna. Minung pali hliamhma an tuar tiah CDF Kanpalet Victoria Battalion Ṭaizihmu nih The Mindat Post ah a chim. Hriamngan an thlahmi zong a si lo. Khuachung ah an lut i ralhrial mipi an hmuhmi hna cu an kah hna. Pa pathum le nu pakhat hliam an tuar. An hliamhma a fah caah thinphang an si ko. Hliamhma tuarmi hna hi kum 50 le kum 5 in kum 70 kar tualchung mi an si tiah theih a si. Ralhrial mipi hna nih sac ralkap he naihniam in um lo dingin le ralring tein ṭhutdir dingah ralrin ngai a herh tiah Victoria Ṭayimhmu nih ralrin peknak a chim. Sac ralkap cu an kal cang nain Kanpalet tualchung mipi hna nih Kanpalet Saw lampi hman lo dingin Kanpalet peng pa ah phah ni December ni 11 zanlei ah cathanh an chuah. Sac ralkap nih Kanpalet peng lei hmuitinh in Yaw lei in rallam an sial caah tualchung mipi tampi cu a himnak hmun ah ral an hrial tiah Kanpalet peng zatlang hruaitu phu nih an social media ah December ni 11 zinglei ah an langhter. Ramchung thawng ka rak chim lai. Dimosu peng Pupa khua kahdohnak ah KNDF pathum nunnak a liam. Dimosu peng Pupa khua kahdohnak ah tualchung hriamtlai ralkap pathum an nunnak a liam tiah KNDF Battalion 6 nih December ni 11 ah cathanh an chuah. Sac ralkap le KNDF kar December ni 7 Pupa khua ah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Sac ralkap lei a thimi 10 leng an si. KNDF lei in minung pathum an nunnak a liam. Kan ralkap lei in minung pathum an nunnak a liam cu kan caah sunghnak nganpi kan ton a si. Karenni ralkap battalion 6 in upat awk tlak pasal ṭha nan si, tiah KNDF chungtel pakhat nih a chim. November ni 28 in KNDF hruainak in KA, Central Special Force, DMO PDF, Loikaw PDF le sac ralkap nih umhmun an khuarnak Dimosu peng Kungta, Tesu le Upa le Dawkami khua kahdohnak a rak chuak bal cang. Fak ngai in hlem a tongmi sac ralkap hna nih vawlei lei lawng si loin December ni 3 in vanlei kahdohnak zong an tuah tiah theih a si. Dimosu peng Dawkami khua kahdohnak ah sac ralkap 20 leng an thi. Minung pali an nun buin an tlaih hna lengah an hriamthil tamlak KNDF nih an rak lakpiak hna. KTV a lutmi Economic Bank Manager tel in minung pathum Kalay PDF nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ṭawng Zalet sang BNB KTV le takhmehnak dawr ah a phanmi sac ralkap kuttang um Economic Bank Manager pathum kan tlaih hna tiah Kalay PDF nih December ni 11 ah cathanh an chuah. Kalay pengkomh Myanmar Economic Bank Manager Htun Htun Naing, Cazi Ngin Khanh Zaw le Ṭatciat Min Zaw U hna an si. December ni 10 chun hnu ah Kalay PDF nih luhhnawh in an tlaih hna. Tlaih an si lioah Ṭatciat Min Zaw U cu amah umnak, amah nunnak humhimnak ding caah ven caah an kah hnu ah an tlaih tiah theih a si. Tlaih a tongmi pahnih hna cu phungrelnak caang 52 A in tazacuai an si. Ṭha tein zohkhenh an si ko tiah an thanhmi ah an langhter. Zinceih peng palek sakhan in palek pahnih thah an tong. Hmunram kulh pawng peng Zinceih hmunram um palek sakhan in palek pahnih cu December ni 10 zanlei ah lam cungah kahthah an tong tiah tualchung mi hna nih an chim. December ni 10 zanlei suimilam 3 le cheu hrawngah Autada khua le Phalat khua karhleidonh number 4/169 ah Zinceih palek sakhan in palek Mawng Kuku le palek Khan Zaw Ṭhun cu kahthah an tong tiah mi bawmhchanhnak a tuahtu pakhat nih a chim. Palek pahnih thah a tongmi hna cu khuachung in Zinceih hmunhma palek sakhan an kirlei lampi ah aho si theih lomi hna hriamtlai phu nih an kah hna tiah tualchung mi nih an chim. Myanmar kongah Indonesia nih ASEAN hnatlak ningin kal dingah India ram a nawl. Sac ralkap hna he ton biaruahnak a tuahtu India cozah cu ASEAN hnatlaknak zulhphung ningin i tel ve dingah Indonesia ramleng vuanci Retno Marsudi nih forhfialnak a chim. Sac he ton biaruahnak a tuahtu India cozah tuahsernak hi Myanmar ram democracy ngah khawhnak ding le ASEAN nih aa zuamnak cungah tampi ai hngatchan tiah Indonesia ramleng vuanci nih ralrin peknak a chim. Cucaah India ram lawng si loin a dang ramdang zong nih ASEAN hnatlaknak ningin zulhpiak ding le ASEAN nih lungtlinnak a tuahmi phun nga cu sac nih a tak in an zulh tuah khawh ve nak ding caah forhfial a herh tiah Indonesia ramleng vuanci nih a chim. India ram cu hramhram uknak a latu sac ralkap he naihniam in biaruahnak a tuahtu ram ngan pakhat a si. A luancia ni tlawmpal zongah India ramleng lei vuanci department chungtel upa pakhat Naypyidaw ah a phan tiah theih a si. Myanmar kongah ASEAN hnatlak ningin kal dingah India ram forhfialnak a tuahtu Indonesia cu a ra laimi ASEAN chairman in ṭuanvo a latu dingmi ram pakhat a si. Sac ralkap nih Nanchawng khua an khangh. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chaklei Nanchawng khua cu sac ralkap nih nihin December ni 12 zinglei suimilam 7 hrawngah an khanghpiak caah a tlawm bik in nganak tam a kaang tiah theih a si. Nihin December ni 13 zinglei ah Kalaymyo chaklei in sac ralkap minung thazaang 150 hrawng cu khuachung ah an lut i khuachung um tarnu tarpa le tualchung mi an dihlak in an zaam tiah theih a si. Zinglei suimilam 6 hrawng in suimilam 9 tiang sac ralkap nih hriamngan le meithal an thlah kan theih. Kaphnih kar kahdohnak a chuah le chuah lo theih a si rih lo. Myanmar ram pumpi huap in nikhat chungah sac ralkap 10 an thi. Myanmar ram pumpi huap December ni 11 nikhat chung cazin lakmi ah sac ralkap pahra an thi tiah tualchung hriamtlai phu nih an thanhmi zohchih in Khat Media nih cathanh an chuah. Yangon Khat Media nih nitin sac ralkap thimi hna cazin an lakmi hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an thanhmi cazin lakmi a si. Thonghnih kum 22 December ni 11 nikhat chungah Sagaing ramṭhen Kalay ah pali, Ṭanse ah pathum, Myaung ah pahnih le Mandalay ah pakhat tiin nikhat chungah sac ralkap pahra an thi. Ciangkhin ah CDM tuahtu palek kum thum le thlaruk thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak. Irrawaddy ramṭhen Ciangkhin peng CDM tuah ruangah thongthlak a tongmi palek Tu Ring Lin cu thlaruk thongthlak dingin an chappiak tiah sihni pakhat nih a chim. Palek Tu Ring Lin le a naupa palek ṭatciat Taya Lin cu a luancia thonghnih kum 20 rambuai lioah CDM an tuah caah palek zulhphung he aa kalh tiin pating thonginn nih kum khat veve thongthlak dingin biakhiahnak an rak tuahpiak hna. CDM tuahtu palek pahnih hna cu an unau in luatnak an hmuh caan a phanh lai. Thonghnih kum 22 February nihnih ah thong chung duhlonak langhter ah an i tel tiah pating thonginn biaceih zung nih kum thum thongtlak dingin an chap hna. Cu hnu ah a upa palek Tu Ring Lin cu upadi pohmah 42 in thlaruk an chap ṭhan tiah sihni pakhat nih a chim. Palek Tu Ring Lin cu thlaruk thongthlak dingin an chap ṭhan. Atu hi a ngandamnak a ṭhat lo caah sizung ah an chiah. Thonginn nawlngeitu hna nih biakhiahnak an tuahpiak hi a si. Tu Ring Lin cu dehhlen a tong tiah a chim chap. Irrawaddy ramṭhen ah rambuai hnu in December zarhkhatnak tiangah CDM tuahtu palek unau hna telin cozah rianṭuan zakhatnak tam thongtlak ding biakhiahnak tuahpiak an tong. U Chong Bu ah sac ralkap le PDF kahdohnak ah PDF pakhat nunnak a liam, pathum nih hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Ku Chong Bu hmunhma ah umhmun a khuarmi sac ralkap sakhan cu PDF nih nihin December ni 12 zinglei suimilam pakhat hrawng ah luhhnawh in an kahdoh hna. Cu kahdohnak ah cun PDF lei in minung pakhat a nunnak a liam, pathum nih hliamhma an tuar. Sac ralkap nih helicopter hmangin vanlei kahdohnak an tuah caah hnu an tolh ṭhan tiah theih a si. Kuṭhawng bu in Kawlin peng lei ah rallam a sialtu sac ralkap nih mei an khangh lioah a dang sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih an doh hna. Sac ralkap lei zong a thimi an tam tiah kan theih. Tualchung hriamtlai phu lei in pakhat a nunnak a liam. Pathum nih hliamhma an tuar. Mi-35 pahnih in vanlei kahdohnak an tuah caah hnu kan tolh ṭhan i phone line zong an thah caah tualchung mi hliamtuar an um le um lo kan thei lo tiah Kulchawngbu Revolution KTBR in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Kaphnih kar i kahdohnak zinglei suimilam pakhat in pali tiang i kahdoh hnuah sac ralkap lei nih Mi-35 pahnih hmangin vanlei kahdohnak an tuah caah hnu kan tolh ṭhan tiah Kuchawngbu Revolution KTBR in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Tuzan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.